au jaladang tagamon monang murak situtudo nasida tahe aileng na naso tagamon lupa mangona itu nasida. Rapita marede mahamu di Jahuba uji majahuba ay nunga di palua ibana tod dini halak na pogos siantangan ni akka parjahat imasahatna martua dua kana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tidakon maha porsiaut tai songon mahina tidakon ni dongat ta sa porsiaun di sabdok portibion rap mahita maddok au porsea di debata Jahuba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadei ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siantod di parbadia adorang soha bubuan ido tu hatta na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuwek tu banu toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo laudul tu siamu ni debata Jahuba amanai pargugu na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi alak na mangulu dot na mate au porsea ditod di parbadia jaladong sada huria na badia huria topan nyala Kristen akka na badia dohot dia sesani dosa dohot dihatai na maddok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Shalom. Sejenak kita mendengarkan Warta Jemaat HKBP Kernolong, minggu ketiga setelah Trinitatis, 25 Juni 2023. Tata ibadah dan Warta Jemaat ini dapat dibaca secara lengkap melalui WA Group Week dan seksi serta QR Code yang ada di hadapan kita masing-masing, dan pembacanya kami bacakan untuk yang utama saja. Minggu ketiga setelah Trinitatis. Minggu ini
adalah minggu ketiga setelah Trinitatis. Artinya adalah mengikut Yesus dan memikul salib. Mangihuton Yesus alama morsan silang. Persembahan ibadah. Penyerahan persembahan ibadah hari ini dilaksanakan 2 kali, yaitu persembahan sebelum khotbah 2 kantong, yaitu kantong 1A dan 1B. Persembahan setelah khotbah, yaitu persembahan kedua dan ke depan altar dalam amplop untuk diakoni sosial huria. Berita anak lahir. Telah lahir seorang anak perempuan bagi keluarga Amang Heriberto Felix Parluhutan dan Inang Naomi Priscilia Sulastri Boru Panjaitan. Warga Jemaat Week 10 Depkes Perhubungan. Pada hari Selasa 11 Mei 2023, ibu dan anak dalam keadaan sehat, kiranya menjadi anak kesukaan bagi Tuhan, keluarga, gereja, dan masyarakat. Tuhan Yesus Kristus memberkati. Partangyangan Week. Pada Selasa 27 Juni 2023, pukul 19 WIB, bertempat di Week 2, dilaksanakan di ruangan serbaguna dengan tuan rumah keluarga Amang Toman Samosir, Inang Boru Marpaung. Di Rabu 28 Juni 2023 pukul 19 WIB di Week 8 dilaksanakan di ruangan serbaguna dengan tuan rumah Amang BH Hutasoid Inang Boru Sihaan dan keluarga Amang Holan C Sihaan Inang Boru Zebua. Penabisan Sintua. Pada hari ini Minggu 25 Juni 2023 dalam ibadah Minggu pukul 9.30 WIB akan dilaksanakan penabisan Sintua sebanyak 8 orang. Nama-namanya telah kita dengarkan tadi. Setelah acara ibadah, akan ada sesi foto bersama semua Sintua dan Sintua yang baru pensiun, dan dilanjutkan dengan acara Ramah Tamah, Purna Bakti, dan penabisan Sintua di ruangan serbaguna. Pendaftaran pelajar SIDI. Dengan ini diberitahukan bahwa pendaftaran peserta katekisasi SIDI untuk tahun ajaran 2023-2024 sudah dibuka. Pendaftaran dapat dilakukan melalui Sintua Week masing-masing. Parheheon Seksi Remaja HKBP Kernolong. Sebagai bagian dari rangkaian Pesta Parheheon Remaja, pada hari Sabtu 1 Juli 2023 pukul 17 WIB bertempat di Gedung Serbaguna akan dilaksanakan pembekalan tentang perkembangan kesehatan mental anak remaja. Diberitahukan kepada orang tua kami yang memiliki putra-putrinya remaja untuk dapat mengikutinya. Terima kasih atas kerjasamanya. Tuhan Yesus memberkati. Baptisan Kudus. Pada hari Minggu 2 Juli 2023, gereja kita akan melayankan sakramen baptisan kudus bagi warga jemaat yang hendak membaptiskan putra-putrinya agar mendaftar ke Sintua Week masing-masing dan mengikuti katekisasi baptis pada hari Kamis 29 Juni 2023 pukul 14 WIB di konsistori. Kebaktian Padang Seksi Sekolah Minggu. Pada hari Minggu 2 Juli 2023 bertempat di Inagro Ciseang, Bogor, Seksi Sekolah Minggu akan mengadakan kebaktian Padang Sekolah Minggu dengan tema Sungguh Amat Baik. Kebaktian tersebut diikuti oleh anak-anak sekolah minggu. Ucapan selamat ulang tahun. Majelis dan warga jemaat menyampaikan selamat ulang tahun kepada saudara-saudari yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam minggu ini. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun diambil dari Amsal 16 ayat 20. Siapa yang memperhatikan firman akan mendapat kebaikan, dan berbahagialah orang yang percaya kepada Tuhan.
Nama-nama yang berulang tahun dapat kita baca. Warga jemaat yang sakit, mari kita bawakan dalam doa untuk kesembuhan warga jemaat yang sakit. Pertama, Amang G. Simbolon, suami dari Inang Boru Nainggolan almarhum, dari week 3, dirawat di Rumah Sakit 128 Keramat. Untuk nomor 2 sampai dengan nomor 17, mari kita bawakan dalam doa dan sementara dirawat di rumah. Bunga altar pada minggu ini dari calon Sintua sebagai ucapan syukur. Tuhan Yesus memberkati. Sound system gereja dan ruangan serbaguna. Sebagaimana telah kita lihat dan dengar, perangkat sound system gereja kita telah terpasang. Begitu juga di ruang serbaguna. Terima kasih kepada panitia Pesta Gotilon 2022, tim pengadaan sound system, begitu juga kepada jemaat yang telah berpartisipasi. Tuhan Yesus memberkati. Warta keuangan dapat kita baca. Demikianlah warta jemaat untuk minggu ini. Bagi warga jemaat yang sakit, kiranya Tuhan memberikan kesembuhan. Bagi warga jemaat yang berduka, Tuhan memberikan penghiburan. Bagi warga jemaat yang bersukacita, bersukacitalah di dalam Tuhan. Amin. Horas. Marede mahita sian bukwede nomor 238 ayat sada dohot udutna. Uhud tapasahat pelian sadaa dohot sadabi.
surat di sahat kon au di juluni jolma ido katidak konokku di juluni damang na di banu
Jadi kalau Tuhan mengatakan sekarang di misa, itu bukan berarti terus pisah pada saat itu, tapi nanti di saat akhir, jika ini yang satu lagi ini belum percaya terus sampai akhirnya, maka mereka akan benar berpisah nanti. Tapi selagi masih ada kesempatan bersama di dunia,
sahat mahita tu nanaing pasahaton tohonan hasit tuaon tu walu halak dongatta. Alani taparadi marohata maridihita sian nomor 156 laos jongjong ma akadongan nanaing menjalo tohonan. Kurang di sini. Kurang di sini. Ali akadongan nasa huriaon nuaing taida dodongata na jongjong dison na itapilit bahen situa di tonga-tongata naing pangidon na sida mapasupasu siang tuhatai asa margugu na sida mangulahon ulaw na sida di porla ni Tuhani atong tabigi mazolo pangaripunan ni ulaw ni situa pangaripunan ulaw ni situa na parjolo pangulan ni huria do nasida mamatahon dongan akka na pinasahat tu nasida dohot mangaramoti parangi nasida molo di boto nasida na hurang ture parangi ni manang ise ikon picangon nasidai manang pabuan nasida tu guru do tu padita asa dipaturi paduahon madasdas dongata tu parmingguon dohot manakasi alana ubahen na soro na patuluhon madasdas anak buru sikola asa odop ro na paupaton manikir akka na marsahit jala paturehon nariko tu nasida dohot nasa na tarpatupasa alay narumikot pasingoton hata ni debata tu nasida dohot tu mangyakosa na palimahon mangapuli akan na marsak paturehon akan na dangol dohot na pugos na paunopon
mangapuli akka sipelebegu akka parugamo na asing dohot akka nalilu asa dohot masaulihon hanguluan na pinatupa ni Tuhan Yesus. Napapituhon mangurupi paturehon akka guguan dohot ulaon narikot tu harajaon ni debata. Sudi ruas ni huria. Alai tung pedok-dok ulau ni hata haposa doon ulau na dinggat do pinangido ni nasi. Sudi keluarga situa. Ope amu nahina holongan naing takas boto onami burju ni rohamuna mangaraduti ulaon hasit tuaoni dibaheni alusi hamuma na husuk kutonon tuhamu perjulu na olo dohamu mamarangehon parange natama dijulu ni debata dohot dijulu ni jolma paduahon na olo dohamu majalo ulaon hasit tuaon songon naung dipajojor odeng tuhamu patuluhon na olo dohamu mangaraduti sudi sian nasa roha dohot sian nasa gugumuna hobartu hatani debata molo sadarohamuna mangului jala marpadaton sudinai di julun debata dohot di julun ni dongatta nasa kuriaon dok hamuma ulu. Atong romahamu tujulu sasa halak didampingi keluarga. Jangan salah namanya nanti. Ali belseria mangarade borusinaga hupasaha matuho tohona situa di kuria Kristen Batak Protestan kernolongon marhite-hite goar ni debata ama do goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia. Amin. Saya diparohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahomar hite-hite to di porbadia makang ulau si ulaumu napinasahat tuho sadarion asa marsangap goar debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Situa belseria mangaradi sinaga telah ditahbiskan menjadi sintua penetua HKBP pada Minggu 25 Juni 2023 di HKBP Kernolong, Resort Jakarta, lingkungan 3, NAS. Kamu telah memperolehnya dengan cuma-cuma, karena itu berikanlah pula dengan cuma-cuma.
Matius 10 ayat 8b. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Amin. Oke. Erwindo padapotan siahaan upasaha matuho tohona situa di Huria Kristen Batak Protestan Kernolongon marhite-hite goarni de bata ama do goarni anakna Tuhan Yesus Kristus do goarni to di porbadia. Amin. Saya diparohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus maho marhite-hite tod di porbadia maka berjuon siulaumu na pinasahat tuho sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Situa Erwindo Pandapotan Siahaan telah ditahbiskan menjadi sintua penetua KBP pada hari Minggu 25 Juni 2023 di Gereja HKBP Kernolong. Mana namanya? Mana namanya? Ale Febrianto Hutasoit. Alai Febriano Hutasoit hupasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Kernolong marhite-hite goarni de bata ama do goarni anakna Tuhan Yesus Kristus do goarni to di porbadia. Amin. Saya diparohai de bata ama dohot Tuhan Yesus Kristus maho marhite-hite tod di porbadia maka berjuhon si ulaumu na pinasahat tuho sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Situa Febriano Hutasoit telah ditahbis menjadi sintua penetua KBP pada hari ini Minggu 25 Juni 2023 di Gereja HKBP Kernolong Resort Jakarta lingkungan 8 Nas. Jangan hanya di hadapan mereka saja untuk menyenangkan hati orang, tetapi sebagai hamba-hamba Kristus yang dengan segenap hati melakukan kehendak Allah dan yang dengan rela menjalankan pelayanannya seperti orang-orang yang melayani Tuhan dan bukan manusia. Efesus 6 ayat 6 sampai 7. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Amin. Sana. Ale Joshua Jerry Tumangger upasaha matuho tohona situa di Huria Kristen Batak Protestan Kernolongon marhite-hite goara ni de bata ama do goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus do to di porbadia. Amin. Saya diparohai Tuhan di bata amani Tuhan Yesus Kristus maho marhite-hite tod di porbadia maka berjuhon si ulaumu na pinasahat tuho sadarion. Saya marsangap madebata di tonga-tonga ni kurianai.
Amin. Situa Joshua Jerry Tumangger telah ditahbis menjadi Sintua Penetua HKBP pada hari ini Minggu 25 Juni 2023 di Gereja HKBP Kernolong Resort Jakarta lingkungan 1. Nas, jadilah teladan bagi orang-orang percaya dalam perkataanmu, dalam tingkah lakumu, dalam kasihmu, dalam kesetiaanmu, dan dalam kesucianmu. 1 Timotius 4 ayat 12b. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Amin. Ale Lesti Hertati Boru Simajuntak upasahat matuho tohona situa di Huria Kristen Batak Protestan Kernolongon marhite-hite guarni de Batak ama do guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do di porbadia. Amin. Saya diparohai Tuhan de Batak amani Tuhan Yesus Kristus maho marhite-hite tod di porbadia, maka burjuhon si ulaumu na pinasahat tuho sadarion, asamar sangap guarni debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Situa Lesti Hertati Simajuntak telah ditahbiskan menjadi Sintua Penetua di HKBP pada hari ini Minggu 25 Juni 2023 di Gereja HKBP Kernolong Resort Jakarta lingkungan 4. Beritakanlah firman, siap sedialah baik atau tidak baik waktunya. Nyatakanlah apa yang salah, tegurlah dan nasihatilah dengan segala kesabaran dan pengajaran. 2 Timotius 4 ayat 2. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Amin. Ale Pelita Ferawati Boru Sinaga upasahat matuho tohona situa di Huria Kristen Batak Protestan Kernolongon marhite-hite goarni de Batak ama do goarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tod di porbadia. Amin. Saya diparohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus maho marhite-hite tod di porbadia, maka burjuhon si ulaumu na pinasahat tuho sadarion, asamar sangap guarni debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Situa Pelita Ferawati Sinaga telah ditahbiskan menjadi Sintua Penetua KBP pada hari ini Minggu 25 Juni 2023 di Gereja KBP Kernolong Resort Jakarta, lingkungan 6. Sama seperti anak manusia datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani dan untuk memberikan nyawanya menjadi tebusan bagi banyak orang. Matius 20 ayat 28. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Amin.
Ale pitta ronauli upasahat matuhoto hona situa di huria Kristen bata Protestan kornolongon marhite-hite goar di debata ama do goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do goar ni tod di porbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus maho marhite-hite tod di porbadia maka burjuhon si ulomo na pinasaha tuho sadarion asa marsangap goar ni debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Situa pitta ronauli si barani telah ditabis menjadi sintua penetua HKBP pada hari ini, Minggu 25 Juni 2023 di Gereja HKBP Kernolong Resort Jakarta, lingkungan 3. Tetapi sekarang bangunlah dan berdirilah, aku menampakkan diri kepadamu untuk menetapkan engkau menjadi pelayan dan saksi tentang segala sesuatu yang telah kau lihat daripadaku, dan tentang apa yang akan kuperlihatkan kepadamu nanti. Kisah Para Rasul 26 ayat 16. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Amin. Ale Torson martua si manukalit upasaha matuhoto hona situa di huria Kristen bata Protestan kornolongon marhite-hite goarni de bata ama do goarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tod di porbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus maho marhite-hite tod di porbadia maka burjuhon si ulau muna pinasaha tuho sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Situa torson martua si manukalit telah ditabis menjadi sintua penetua HKBP pada hari ini Minggu 25 Juni 2023 di Gereja HKBP Kernolong Resort Jakarta, lingkungan 7. Barang siapa melayani aku, ia harus mengikut aku, dan di mana aku berada, di situ pun pelayanku akan berada. Barang siapa melayani aku, ia akan dihormati Bapa. Yohanes 12 ayat 26. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Amin. Tujuluma sudi situa nabaru majalo tohonan. Ditiki maret dia kadongata situa na baru majalo tohonan Roma aka situa naung perjulu majalo tohonan 7 on.
Hamu akadongan di Huriaon, jakon hamu manasida di bagasat dame, sudi mahitaon manggugu tu mangyakon nasida, asa majadi ulon nasidai, huhut makorhon hasangapon dituhata. Ruas. Kata Yesus, Aurona, tumanggar. Kalahian para buena, buka diri asal para buena, jalan. Tanah milik itu kata teradut di panjungan Maturewan akan abadia asa tahun marhapur seau jalan nang isu di parukilan Sahur Kristus Tuhan bangso asata majalo pasu-pasu nakatope perbusura isudena patiki
koto. Ya, menghadap ke sini, Bang. Ya. Aja Bang Kota Gadung. Isim enggak ada. Inang Bibel Perumahan yuk. Ini foto nih. Ini aja. Mundur dulu satu apa emang? Yang menerima naik. Yang menerima naik. Oke, yang menerima naik aja. Oke. Menerima naik. Atau kamu pasahat huriat tadi. Oke. Siapa nomor kamu? Di pasahat huriat tadi 5 agenda. Kamu dengan tua, lau, maradehon, lota, Pardikurdion, jadi hari. Alani, pakai mau dengan. Yang kak maksudnya? Dengan Tuhan, sepatu kita di dalam pelayanan tu aka ari-ari nenengro. Pas marwamuna, suata mamas-mas. Naik mak, saya. Kesini aja, kesini aja, kesini aja, Bibel. Amang tolong geser sini. Geser sini. Oke, menghadap warga jemaat. Menghadap warga jemaat. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami nadi wanwagijang. Mauliate marohanami tuho. Alani asini roham di akka dongan namion. Saita bai matu rohana sida akka sileho-leho ni tod di porbadia. Asalam mamora. Jalam margugo na sida mangaraduti tohonan nasahat tu nasida. Asima roham doh disudi ruas ni huriamon. Asalam hot hapor seon nasida bi. Jalalam ture parangin nasida mangutoko. Sungguli marohanami. Asa masih holongak kami. Unang adong sipicangod di kami. Asalam rarat arajomu, jala marmulia guarmu nabadiai. Amen mulak mahamu tu ingana muna. Laos marede mahita jongjong ma di inganan nabi.
yakuma piliata. Alia manami na di Banua Gijang, hodo haruruan ni saluhu silehon-lehon nadinggan, doh nasaulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehom mitu kami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na khusus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asa ku parhasyak kami pilihanon, pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni huriam doh di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam utadahami gudang ni silehol-lehom mitu kami, asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say sauk malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madu sanami, songopane sanami di dosa ni dongan na merdosa tu kami, unak kami tu gigot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Na hinaholongan ni Tuhan Yesus mulak mahamu di bagasat dame, jalo hamuma pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaorkon madamena tutodim. Sipulbe parminggota kamanginang selamat hari Minggu madihita sudena. Songon naung adong di acara tai ala oddo petipak sude parhaladuni huriat terap ala ni adong mazolo ditikyon marfoto sude situata naung perjulu majala tohona doh na baru majala tohona sadario doh na pensiun dua halak na perpudion diaturkon amang situatu situkir mangai dia nasida. Jala on